Nenw i ydi Miraen Glyn, dwi'n wreiddiol ysbyty ifan a ddys i ddod i Aberystwyth i astudio addysg ac astudiaethau plentyndod. Dwi'n credu bod fi wedi aeddfedu lot a hefyd wedi magu hyder drwy'r cwrs fy hun oherwydd y cyflwyniadau a bachu oeddwn i'n gofio wneud yn modiwlau craidd. Chwaraeon a IMCA swn i'n dweud un o highlights fi o Aberystwyth a hefyd gan bod fi'n un o bimp sy'n wedi astudio yma a wedi derbyn gradd yma swn i'n dweud, wel, dyna un o'r highlights. Un peth mwyaf dwi'n falch o ydi derbyn gradd heddiw. Dwi'm yn siŵr am eto, ond dwi'n mynd i ddechrau chwilio am swyddi neu mynd i wneud gweithio y gweithwyr cymdeithasol mis Medi. Dwi'n gobeithio cael swydd a wedyn mynd ymlaen wedyn i wrach wneud, wel, dod yn ôl wrach rwydd pan fyddai'n hun, achos dwi ddim yn mwynhau'n rhyfedd yma gymaint. Swn i'n licio byw yma pan fyddai'n hun. Swn i'n deud hwyl, byth gofiadwy a ffrindiau ym oes.